Цалынмӕ институты фидӕны сӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хӕсдзысты, уыдон агурынц, уӕдмӕ уал иннӕ рыгон ахуыргӕндтӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи фӕлварынц федералон конкурсы. Ацы хатт ерыс кӕнынц гранттӕ райсыныл. Интеллектуалон ӕркасты архайдтой 1500 адӕймаджы, се хсӕн Ирыстоны фараст минӕвары. Жюрийы уӕнгтӕ ӕрыгон специалисттӕн аккаг аргъ скодтой, фондзӕй дзы систы уӕлахиздзаутӕ. Грантты нымӕц у 2 милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй куыд спайда кӕндзысты, уый радзурдзӕн Гогаты Марат. Хъӕбӕрзгъӕрты хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнынц иу ранмӕ. Куы сӕ сӕмхӕццӕ кӕнынц, уӕд дзы рауайы фӕлмӕн хӕмпус буаргъӕд. Дарддӕр ӕй ныммур кӕнынц, цӕмӕй дзы ссад рауайа. Уымӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц. Уӕвгӕ, тынг хорз у ӕмӕ сбӕззы ног дзаумӕттӕ аразынмӕ, дзуапп дӕтты сӕрмагонд домӕнтӕн дӕр. Ахӕм ног ӕмӕ цымыдисаг системӕ ӕрхъуыды кодта Игорь Троценко. Иу бон мын аппарат бакусы фӕндзай килограммы. 10 минуты йеддӕмӕ нӕ бахъӕуы. Уый хорз ӕвдисӕн у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕхцайӕ ма фӕкӕсдзысты Юрий Саханскиймӕ, уый дӕр рамбылдта грант. Бирӕ рӕстӕг кусы алыхуызон буаргъӕдтӕ, сӕхӕдӕг цӕмӕй рӕмудзой, ахӕм программӕйыл. Ныр ыл кӕронмӕ бакусдзӕн ӕмӕ дзы уыдзӕн пайдагӕнӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бӕстӕйы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕм се ргом тынг не здахынц. Фӕлӕ цӕуылнӕ хъуамӕ уа ахӕм ӕрхъуыдыдзинад дӕр, зӕгъы не мбӕстаг. Цӕмӕй нӕ программӕ размӕ цӕуа, уымӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Цы кусӕнгӕрзтӕй архайӕм, уыдон та, хъыгагӕн, арӕзт сты ӕвдайӕм-ӕстайӕм азты. Бӕргӕ нӕ хъӕуынц ног дзауматӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ, ӕмӕ уӕд уыцы ӕрхъуыдыдзинад уӕрӕх ӕмӕ парахат кӕндзыстӕм. Нӕ бон ӕй уӕй кӕнын дӕр уыдзӕн. Уыцы хъуыдытӕ ӕмӕ наукон проекттӕ тагъд куыд сыххӕст уой, уый тыххӕй сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕны ӕмцегад кӕныны фонд. Отраден тот факт, что Тынг ӕхсызгон нын у, нӕ республикӕйы уыйбӕрц зондджын адӕм кӕй фӕуӕлахиз сты ӕмӕ гранттӕ кӕй райстой, уый. Се ргом аздӕхтой, рох кӕй кӕнӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ хъӕугӕ цы у, уымӕ. Грант рамбулыны конкурсы архайдтой нӕ бӕстӕйӕ 1400 адӕймагӕй фылдӕр. Фараст цӕгатирыстойнӕгтӕ. Сӕ куыстытӕн сын аргъ кодта жюри. Уыдон лӕмбынӕг кастысты проекттӕм, бӕрӕг кодтой фидӕны пайдайаг чи уыдзӕн, уыдон. Ӕрыгӕттӕн цы ӕхцатӕ радтой, уыдонӕй та хъуамӕ дарддӕр кусой сӕ ӕрхъуыдыдзинӕдтыл. Гогаты Марат, Мысыккаты Сӕрмӕт, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.